1918. aasta november. Enneolematu maailmasõda oli lõppenud. See oli hävitanud Saksa, Austria, Ungari ja Vene impeeriumid ning loonud Ida-Euroopas võimuvaakumi. Sealsed rahvad nõudsid endale nüüd iseseisvust ja Venemaal käis kodusõda punaste ja valgete vahel. Maailmasõja käigus oli Eesti langenud Saksa vägede kätte, kes olid nüüd lahkumas. Nende järel valmistus sisse tungima punaarmee. Narva alla koondati punaarmee osi, kelle hulgas olid ka Eesti punased kütid. Merelt toetas neid punalaevastik. Teisel pool Narva jõge loodi kiirustades Eesti Vabariigi sõjaväge, Eesti rahvaväge. Eesti vägede plaan oli pidurdada punaarmee sissetungi kuni viiakse läbi mobilisatsioon ning seejärel punased Eestist välja tõrjuda. 28. novembril ründas punaarmee Narvat ja algas Eesti vabadussõda. Mõnisada rahvaväelast ei suutnud tuhandeid punaarmeelasi peatada ja viimased tungisid laevastiku toetusel takistamatult edasi. Suurema vastupanuta langesid Eesti armee kaitsepositsioonid metsasel Ida-Virumaal. Rahvaväkke saabus pidevalt uusi mobiliseerituid, kuid paljud mehed ei uskunud edusse ja deserteerusid. Järgmine kaitseliin võeti sisse Kunda jõel. Jõudude vahekord oli siin võrdsem, kuid punaarmee murdis läbi Rägaverealt ning vallutas Rakvere. Samal ajal valmistusid Eesti väed kaitsma Tartut. Neil oli sel rindelõigul arvuline ülekaal, kuid saatuslikuks sai vägede madal moraal. Selle asemel, et Tartut kaitsta, tõstis osa sõdurid mässu ja Eesti väejuhatus kaotas olukorra üle kontrolli. Enamlased sisenesid Tartusse vastu panuta. Nähes Eesti vägede nõrkust, otsustas punaarmee juhatus, et Eesti on peagi langemas ning siin tegutsevaid väeüksusi hakati suunama ümber teistele rinnetele. Jõudude vahekord oli aga muutumas rahvaväe kasuks. Vaatamata taganemisele hakkas tasapisi tõusma Eesti vägede moraal. Punaarmee kasutas Eesti armee tagasitõrjumiseks endiselt arvulist ülekaalu, kuid Eesti sõdurite hulk kasvas ja vastupanu tugevnes iga päevaga. Lõpuks õnnestus punaste edasitung kogu rindel seisma panna. Eesti sõjaväele oli tulnud kaua oodatud abivägi, esimesed Soome vabatahtlike üksused. Eestlaste tulejõudu parandas Briti laevastiku poolt toodud relvastus. Inglased kaaperdasid mõned punalaevastiku alused ja andsid need üle Eesti mereväele. Jaanuari alguseks oli Eesti rahvaväe ja punaarmee jõudude arv rindel enam-vähem võrdne. Rahvaväge tugevdas aga oluliselt laevastik ja soomusrongid, mis punastel puudusid. Eesti väed asusid Viru rindel vastu rünnakule. Soomusrongide löögi ja meredessandiga Loksa lahte sunniti eesliinil olevad punased taanduma. Punaarmee kaitse organiseerimist Rakvere ümbruses takistas Eesti vägede dessant Kundasse. Punastel oli raske rahvaväe pidevale survele ja meredessantidele vastata. Paljud punaväelased langesid vangi või jooksid laiali. Nüüd aga jõudis rinne kaitseks sobivamale maastikule Virumaal. Jõhvi ees suudeti Eesti väed peatada, kuid punaarmee tagalasse tungis Eesti ratsaväe üksus ja Jõhvi tuli maha jätta. Punaste järgmist kaitsepositsiooni Sinimägedel ei olnud aga võimalik ümber haarata. Olukord lahendati nii, et punaarmee tagalas Uutrias maandati seni suurim meredessant. Dessandiga maabunud Soome vabatahtlikud tungisid Narva ja Sinimägesid kaitsvad punased andsid alla. Eesti väed asusid nüüd kaitsele Narva jõe joonel. Järgnevatel kuudel üritas punaarmee siin aeg-ajalt pealetungile üle minna, kuid suurt edu ei saavutanud. Rahvaväe edasitung Viru rindel ja soomusrongide ilmumine nõrkade punaarmee üksuste tagalasse sundis punaseid Kesk-Eestist suuremate lahinguteta taanduma. Öösel vastu 14. jaanuari ajasid soomusrongid ja Kuperjanovi partisanid üllatusrünnakuga enamlased Tartust välja. Eesti vägede eesmärgiks lõunarindel sai nüüd vastaste tõrjumine üle Eesti piiri. Pealöök suunati tähtsa raudtesõlme Valga suunas. Punaarmee juhatus oli vahepeal saatnud eestlaste vastu oma parimad üksused, Läti punased kütiväed. Veriste lahingute käigus sundis Eesti armee lätlased taanduma ning pärast kaotuste rohket pajulahingut vallutati Soome vabatahtlike põhjapoegade rügemendi abiga Valga. Samal ajal tõrjusid Eesti väed punased välja Viljandimaalt ning jõusid välja Ruhja-Valga raudteeni. Rinde idaosas asusid aga Vene kütipolgud. Nendes teenivad mehed ei tahtnud sõdida ning andsid end massiliselt vangi. Eesti väed tungisid kiiresti edasi ning jõudsid Petseri alla. Rinde keskosas olevad Läti punased olid ümberpiiramisohu tõttu sunnitud taanduma. Nüüd lähenes rahvavägi eestlaste asuala piirile ja võis asuda kaitsesse. Kaitse selgroo moodustas Valgast Petserisse viiv raute. Lisaks sellele sooviti oma kontrolli alla võtta Valga-Aluksne raute ja lõigata läbi Riia-Pihkva kivitee.
Pärast kahte nädalat ettevalmistusi asus rahvavägi veebruari keskel kogu lõunarindel rünnakule. Punaste jõudu oli siiski alahinnatud ja Eesti väed tõrjuti märtsi alguseks kõikjal tagasi. Punased olid vahepeal oma väed ümber korraldanud ja kavatsesid uue pealetungiga Eesti vallutada. Lätis ja Pihkva rindel olevad punaarmee väekoondised ei suutnud aga oma rünnakuid täiel määral koordineerida ning seetõttu sai Eesti armee võimaluse lüüa neid ühe kaupa. Esimesena alustas punavägi rünnakut Pihkva suunal ning vallutas Petseri ja Räpina. Märtsi keskel tungisid peale Läti punased ning jõudsid välja Rõugeni. Selleks pidid nad aga nõrgendama oma rinnet Saksa vägede vastu Läti lääneosas, mis lubas viimastel vallutada suure osa Kuramaast. Olles punased peatanud, asusid eestlased vastu rünnakule ja võtsid tagasi maa-ala kuni Riia-Pihkva kiviteeni. Pärast seda tõrjuti tugeva soomusrongide löögiga punased välja ka Petserist. Siis algas kevadine sula ja sõjategevus vaibus lühikeseks ajaks. Punaarmee oli kogu selle aja jooksul valmistanud ette suurt rünnakut Eesti vastu. Eesti punastest vabadussõja alguses Eestist mobiliseeritud meestest ning Vene üksustest oli nüüdseks moodustatud tugev Eesti punaarmee. 17. aprillil võtsid punased ette oma kõige tõsisema katse Eesti vallutamiseks. Jääminek Pihkvajärvel ja Lämmijärvel lühendas tunduvalt rindejoone idaosa ning lubas rahvaväel siin kõik rünnakud tagasi lüüa. Võru all avaldasid punaste ülekaalukad jõud aga survet ja liikusid edasi. Eesti väejuhatusel ei olnud suuremat abivägi kusagilt võtta ning punaste läbimurre oleks võinud lõppeda suure osa Lõuna-Eesti kaotamisega. Kõigest mõni kilomeeter enne Võrut suudeti punaarmee pealetung mõneks ajaks peatada. Nüüd otsustasid punased rünnata rinde lääneosas. Selles piirkonnas puudus neil arvuline ülekaal, kuid rindelõik oli pikka aega olnud vaikne, mis lubas enamlastel teha Eesti sõdurite seas ulatuslikku agitatsiooni ja viia alla nende võitlusmoraal. Eesti sõdurid ei tahtnud võõral pinnal võidelda ning nende vastupanu oli nõrk. Paljud langesid Läti punaküttide rünnaku ajal vangi. Eesti väejuhatus saatis läbimurde likvideerimiseks viimased vabad reservid. Kuna punastel puudusid abiväed, suudeti nad tagasi suruda. Punased jätkasid pealetungi Võru all. Mitu nädalat kestnud kaotuste rohked lahingud koos enamlaste rahupropagandaga viisid sõdurite võitlustahte kriitilise piirini. Oli tõenäoline, et ühel hetkel ei suuda Eesti sõdurid punaste survele enam vastu pidada. Sel hetkel ilmus sõjatandrile aga uus jõud. Alates vabadussõja algusest oli Eesti vägede tagalas end korraldanud Vene valgete põhjakorpus, mis oli seadnud oma eesmärgiks enamlaste võimu kukutamise Venemaal. Mai alguseks oli sellesse koondunud 3000 meest. Korpuses teenisid paljud endise tsaariarmee ohvitserid, kuid puudus oli sõduritest. Nende hankimiseks kavatsesid valged tungida Venemaale ja täiendada oma ridu kohalike elanikega. 13. mail alustas korpus pealetungi Narva rindel. See rindelõik oli pikka aega olnud teisejärguline ja siin hoidsid rinnet nõrgad punaarmee üksused. Põhjakorpuse väed võtsid ette julge operatsiooni, tungides läbi soode ootamatud punaarmee väekoondise tagalasse. Nende rünnaku toetamiseks maandas Eesti laevastik Koporje ja Luuga lahes Ingeri pataljoni. Ümberpiiramisohtu sattunud punased põgenesid ja kogu rinne varises kokku. Nüüd tekis võimalus, et valged võivad hõivata Petrogradi. Seda ei saanud punaarmee väejuhatus aga mingil juhul lubada. Põhjakorpuse vastu paisati reservid ning saadeti vägesid ka Eesti ja Läti rinnetelt. Paljud tagales toodud üksused ei olnud aga punastele ustavad ning läksid hoopis valgete poolele üle. Põhjakorpuse jõud kasvas, kuid punaarmee koondas suured väehulgad ja suutis valgete edasitungi peatada. Enamlased olid saatnud paljud oma üksused lõunarindelt põhjakorpuse vastu ning nüüd hakkasid nende positsioonid Lätis kokku varisema. Punased ei suutnud pikka aega rahvaväge võita ja nähes nüüd põhjakorpuse edu, leidis osa Eesti punastest, et punaarmee kaotab tõenäoliselt sõja. Nad avaldasid soovi Eesti vabariigi poole üle tulla. Eesti väejuhatus otsustas kasutada seda võimalust Pihkva vallutamiseks. Ülejooksikud paralyseerisid punaste Pihkva rinde vägede juhtimise ning Eesti armee rünnak tabas punaväge ootamatult. Eestlased tungisid punaste Pihkva rinde tagalasse. Enamlastele jäi ekslik mulje, et suur osa Eesti punastest kütipolkudest on Eesti vabariigi poole üle läinud. Vangi langemise vältimiseks hakkasid punaarmee üksused põgenema ja rahvavägi hõivas Pihkva suurema vastupanuta. Enamlaste nõrgenemist kasutasid ära Kuramaal tegutsevad Saksa väed, kes vallutasid üllatusrünnakuga Riia. Punaste positsioon Kesk-Lätis muutus ebakindlaks. Eesti väed lõid nõrgendatud punaste üksused Võru all puruks ja vallutasid Aluksne. Nüüd avanes eestlastel võimalus Läti punaväed Venemaast ära lõigata.
Eesti väed tungisid edasi Väina jõe suunas. Ümberpiiramisoht sundis punaseid Läti keskosa maha jätma ja taanduma maa idaossa. Paljud Läti punakütid ei soovinud enam võitlust jätkata ja läksid koju. Need kaotused sundisid punaarmee loobuma Eesti vallutamise plaanist. Nüüdsest oli vaenlase sõjaliste operatsioonide eesmärgiks sundida Eestit võimalikult rasketel tingimustel rahu tegema. Eesti rahvavägi ja Kuramaal tegutsenud sakslaste väed kohtusid Võnnu all. Algselt olid sakslased ja eestlased sõdinud ühise vaenlase, Läti punaarmee vastu ning tegutsenud liitlastena. Nüüd aga ähvardas puhkeda konflikt. Nimelt soovisid sakslased saksameelset ja Saksamast sõltuvat Läti riiki. Eesti aga toetas Läti rahvuslikku valitsust Karlis Ulmanise juhtimisel, kelle sakslased olid aprillis kukutanud. Peagi algas sõjategevus. Sakslaste väekoondis, mis koosnes Saksa vabatahtlike rautiviisist ja patisakslaste landesveerist, oli küll paremini varustatud ning kõrge võitlusvõimega, kuid eestlasi oli rohkem ja neil oli tugev soov lüüa oma põlisvaenlasi. Lahingutegevuse alguses tõrjus landesveer eestlastega liidus olevat Läti väed Võnnust välja. Pärast nurjunud vaherahu kõnelusi alustas landesveer Võnnu all uut rünnakut ja murdis Eesti rinde keskelt läbi. Samas aga tabas ebaõnn sakslaste vasakul tiival võitlevat rautiviisi. Eesti vägedel õnnestus läbimurre Võnnu all peatada ja minna vastu peale tungile. Nüüd üritasid sakslased ümber grupeeruda Koiva jõel, kuid eestlased surusid nad veel kaugemale, Riia järvede joonele. Siin peatasid sakslased maailmasõjaaegsetel kaitsepositsioonidel eestlaste edasitungi. Sakslased tahtsid end ümber korraldada ja uuesti rünnakule minna, kuid polnud selleks võimelised. Eesti laevastiku saabumine Väina jõe suudmesse ähvardas sakslaste taganemiste ära lõigata. Nad olid sunnitud sõlmima vaherahu ja Riia maha jätma. Vahepeal oli Lätis langenud baltisakslaste toetatud Andrievs Niedra valitsus ja võimule tulnud eestlaste toetatud Karlis Ulmanise valitsus. Sakslased pidid tunnistama kaotust ja nad tõmbasid oma väed Kuramaale tagasi. Vahepeal olid punased toonud üle kogu Venemaa vägesid põhjakorpuse vastu ning hakkasid valgeid terve rindejoone ulatuses tasapisi tagasi suruma. Eriti kriitiline oli olukord Pihkva sektoris. Varsti hakkasid sinna saabuma sakslaste vastaselt rindelt vabanenud Eesti üksused. Eesti armee eesmärgiks oli punased Pihkvalt tagasi tõrjuda ja anda rinne siis uuesti üle Vene valgetele. See loonuks Eesti ja punaste vahele puhvertsooni. Rahvavägi peataski punaarmee edasitungi ja läks üle vastu rünnakule. Paljud Eesti sõdurid ei soovinud aga sõdida Venemaal valgete huvides ja see vähendas Eesti vägede võitlusvõimet. Punaarmee suutis eestlaste rünnaku peatada ja vastu pealetungile asuda. Pealöök suunati Eesti armee ühendusliinidele Pihkvast läänes. Samal ajal surus punaarmee ka rindel Eesti väed tagasi. Kui tekkis oht, et punaarmee lõikab läbi ühendusteed Eestiga, otsustati Pihkva rinne evakueerida ja Eesti väed tõmmati tagasi kindlustatud positsioonidele Petserimaal. Punased vallutasid Pihkva, kuid ei võtnud kuni vabadussõja lõpuni lõunarindel enam ette tõsiseid rünnakuid. Järgnevatel kuudel ei suutnud punaarmee põhjakorpust purustada ja see täiendas oma ridu. Nüüd juba 16 000 meheline väekoondis nimetati ümber loodearmeeks. Armee tulevik polnud aga palju lubav, sest liitlased olid otsustanud selle varustamise lõpetada ja Eesti oli Nõukogude Venemaaga rahu sõlmimas. Valgete ainus võimalus oli Petrogradi vallutamine veel mitte täielikult ettevalmistatud vägedega. See oli võimalik ainult üllatusrünnakuga enne punaarmee peajõudude kohale jõudmist. Oktoobris korraldasid nad Petterünnaku kagu suunas ja tõmbasid ära osa Petrogradi kaitsvatest vägedest. Nüüd anti kõigi ülejäänud jõududega löök Petrogradi suunas. Punaste rinne lagunes ja loodearmee liikus kiiresti edasi. Eesti väejuhatusel oli aga oma plaan. Kasutades ära loodearmee pealetungi, pidid Eesti väed hõivama Krasna ja Gorka merekindluse, et uputada sealsete kauglaske suurtükkidega Vene Balti laevastik. Punaarmee abiväed jõudsid aga viimasel hetkel kohale ning veristes lahingutes peatati eestlaste ja loodearmee pealetung Petrogradile ja Krasna ja Gorkale. Valged üritasid Petrogradi uue meeleheitliku pingutusega vallutada, kuid see ei õnnestunud ja punaarmee hakkas neid tagasi suruma. Katkematu lahingutegevus ja tüüfusepuhang nõrgendasid loodearmee vägesid, mis hakkasid taganema Eesti piiri suunas. Samal ajal käisid Nõukogude Venemaa ja Eesti rahuläbirääkimised. Punaarmee seadis eesmärgiks lisaks loodearmee hävitamisele ka Narva linna vallutamise, et saavutada tulevikus Eestiga soodsam piir.
Punaarmeel oli Eesti vägede suhtes suur arvuline ülekaal, kuid Eesti rahvavägi oli Narva jõe idakaldale rajanud tugeva kaitseliini koos kaevikute ja traattõketega maailmasõja rinnete eeskujul. Siin ei piisanud läbimurde saavutamiseks enam jõudude ülekaalust. Vaja läks erilisi oskusi ja raske suurtüki väge, mis punastel aga puudusid. Seetõttu lõid Eesti väed koos loodearmee üksustega punaarmee rünnakud kogu novembri ja detsembri jooksul tagasi. Lõpuks kurnasid punaste väeosad end välja ja olid sunnitud leppima sellega, et Narva jääb Eestile. 3. jaanuaril sõlmitigi vaherahu. Eesti vabadussõda oli lõppenud. Ametlikult pandi sellele punkt 2. veebruaril sõlmitud Tartu rahulepinguga Eesti Vabariigi ja Nõukogude Venemaa vahel.